Nyo anu mit oh. Anjir mo boh wa kulundung. Atai kamu boh lek katuk no. Boh di tipu orang ngaho ju. He dah nyo lawi-lawi hane mak tinyak aji. Nang lagi nyo ke kudip. Dumpu dah nyo. Ya, Bang Bakar. Dak lagi nyo tadi kon bere. Nyo be ang katoto kaya na mudah-mudah lang. Hai iban be mui tapi oci atau kaya makanya sih memang lun tapi bimpu manok bimpu itik dumpu ronbo tagun butanyo mandum dumpu dah nyo makaji kapan ugo begah bang minta juga banyak ok tabo nanti keteken kon lu bagi de hana bagi lu minta bala dada ke bang hai kon nya jino sih kaku putan bala dada ha bak tengah pe nyo pe ongkir tapi lun nak pergi begah kang dadu no le tak no nyo kena pegah akah kiban cara nyo oh ayah kata peng anak kiban cara mangat napeng ha nyo mentong bang nyo cocok tahu bang bukan aku lok TikTok kalau peramal you know yang amal-amal kok beli peng je kon kerja silet bang jadi bang jika peramal dong bang jangan utak kah memang berat sifat oh utak kah nya pajan tak hajar juga. Ku hajar Dino lah. Dino bang tiap-tiap di bang ganto kostum. Dek lagi nyo. Kai ganto. Oh, ganto aya. Pula ganto ini dia. Nyo bang upah. Memang ngoi bagai cuma ngat remutan tigo dah pegat patih ju. Wah, ku gondong. Ai cep cuk tu ah. Tak apa-apa modok lah medel tapi nyo. Kapan? Peramal pandai nama ni, peramal kamu yo cuy go, lagi nyo, bah lagi kamu bungo ki, ini dapatan nyo juga, seperti yang hajar juga. Oh, okay, no hanyo ni balik dah. Kau baca bitrek tak? Budai mana lo? Kanyo dari mana? Jajak juga, metro tadi. Memang lagi pawang ulu juga. Nya kena kengkau budu-budu ni. Hugup dia. Sana kemah. Wah, daripada tawit tagonyo hanam dente, baget apa heno nama. Ikah memang luar biasa ya. Pada nanti ju. Ente belum papa kurang malkah. Ente cantik ukok kapudu bana. Nah, ente kamu lepu kah na cantik nya. Kayak kerja tamernya. Jak udah. Je, bukan punya muka. Lagi apa orang ula? Ika kalau lagi kakak pawang ula kau. Nyo ka jika peramal lon. Kau makan ngau nyo tengok mandu meramal rino. Ing, kena tak? Kena. Kena ju. Ya. Nyo ka peramal bet tentu ada peramal ku hipnotis. Nyo dalam ipuk kah ing pasti na helm. Je kepungo makan mata lai ipuk aluh na helm. Kakalon. Si pun debi ing. Helm. Ing debi ing. Aci pun debi. Tak je. Buka. Wayo colokan pasti na lepuk dikot. Si pun debi junyo. Hana bukan lan makah. Pakai je bang depu bang. Nyo kong kumena-pena kong kakalan ko. Nya ka tu tigo tu boh nyo ku hipnotis. Aci buduknya kena leh. Aci kena ing. Kak nyo akan ku hipnotis dalam hitungan ke 1000. Bet terbe lah baterai dah. Yang ketiga Anda akan tertidur. 1 2 3. Kamu dapat dengar. Nyo kali ngoh habis-habis alun, nyo ukun dalam semakin dalam tu boh. Andu ukun oi. Aci oi tigo. Oi. Oh peti. Balik no je. Udah. Anda akan masuk ke alam sadar lagi. 1 2 3 sadar. Nyan, kiban. Ya, oh peti. Kau no. Oh, baik hipnotis kan? Ya. Peti. Okey. Get.
Mari jalan ya. Ayo. Nyo kau beti bang. Nyo kan je bang puno lu bang. Kaduk engkau bang. Haji no mono ki ba mantong je cuma jino hanale puyang pui hanale jino pasti. Tambah ha. Kau penuh. Tak pono menyonya tak pono. Puno lu puno. Hanale mung dua ketu. Alah Itu dah lele. Aku itu dah. Dia banci tak ya kan? Aku pura pakai pohon sampai ketika je. Bang puno tu lah. Nyo, beka-beka agak. Bang pakai cakap pohon-pohon ngan. Entuk lah tapi orang terotok lah ya. Okey. Macam mana Pak I? Pak I kena lah. Bakon kak. Kagak ada hal make up di baca banyak lehonya aku mau make up. Nyo tu deh. Kak Hanifah. Oh, Kak Hanifah yang hias pengantin lah. Yang nempel-nempel dengan tem kami. Hai tu lain le. Kak Hanifah yang rias pengantin tukang make up, akon tukang berdompol bang ai tak kematinya. Oh, pandai Bang Pak I, kok dua tulun kena make up ala make up hana. Kiban salahnya oka tulun nanti peng-peng habis dipakai. Aman kak. Bakar kata pergi. Oi. Dino kak ajak juga bakar. Ji, segala bidang Dino je. Gaduh barang. Gaduh jodoh. Mandum je benar. Lagi Pak Jina Haji. Tenang Dino, Ji. Nak bak pondok. Pondok biasa. Ji. Oh, okey. Kak ajak juga deh. Oh, akak ajak kedai lah bang? Ya. Okey. Dia kapeng tamong lama. Memang nyo kata bikin jak tahunya aku tempeh jui bakar. Bang Kak Ani kemejak kena ji gadoh make up. Pintu poh dua ji kemu make up go. Bang laki pen le retu ju kaji. Nya, apa aku pegang Kak I? Kak Ani OTW kenal kok nyan gadoh alat make up. Ya, poh dua kok nya kena make up laki pen le retu. Kenapa yang orang nyok wajar tu jubah. Tapi Meno bakar. stop kak, stop. Hana pakai kak pegah pasti kak kutu tujuan kak kena. Amazing tadi bakar aku pandai kata apa? Nyok pegah. Pomoh Kak Hanifah rias pengantin bunuh poh ti kurang daungnya mata-matai di keliling rumah na tujuh go. Nanti tingkap. Ya bakalnya make up hana ji dari rumah kak. Nanti kamu temu arah barat ji. Nanti awal tu kujuk kamuan tu. Ini lagi nyoba kok lancar pengko kaya penuh. Bapak I. Oh, Bapak I. Lancar bang. Ha. Bang ajar ji. Hoi. Ini hal le. Kau lagi ya Bapak I nyum sudah Dewi. Ne putung sudah baca Pak Ji. Hanali Dewi no siska. Pu matalah le. Suruh bang Pak Ing mendong. Nyum lagi yan Bapak I pegang. Tak tu curhat Bapak I tau. Lagi yo. Nyu antara keluarga dengan keluarga kaputuh komunikasi yo Bapak I. Jadi awal gepegah lek keluarga bangsa tu dia. Sekolah mau haji, wate orang haji nyu bakal gak intak danda. Nyu, wai haji no sampai haji no hana gak intak danda. Nyu kak gundah Bapak I. Bek sampai kali nyu putuh lam tunangan. Cumanya masalah. Nya masalah siska. Halo, dah bagi Bapak I. Aman. Bek aman-aman. Nyu masalah kon masalah halo, masalah ayo nyu. Bek sampai orang haji ke mantong hana empat lam tunangan. Dino, dek siska bek panik. Beraman, berselu. Gino, masalah perkara kan? Bang Bakar manusia serba bisa. Emang jipu yang bisa dipegang di bang bakainya. Kenyan kan? Ini aku pegang apa tu? Ramal gop jud. Hipnotis jud. Pubak orang pungo jud. Canggih Dino ji. Dino bet trip li dah pegah bah. Kajak ju baji. Kah kita tak boh. Jangan kata boh dua boh kita tadi. Kajak ju Dino. Nyu kon lagi ya Bapak I. Nyu masalah perjodohan Bapak I. Hei, Miska. Antong kamu ragu kah Abang Bakar? Emang ni kah bidang boleh jodoh? Yang binti. Binti ada pergi ada ji. Nyu lagi yang Bapak I pegah. Jak dah gak Dino juga Bapak I. Jak. Iloh anak bertahu je. Dia ibu lekok moh warna tu kena lula. Me jadi pak cik kuat setok ji. Bak pondok dah bak, pondok biru. Pondok yang intanya, dah ya. Jak tu. Oh, nyu lagi yang tolong nasihat bang
bakal. Bang, Siska kena jak kenan. Ji kena pegah mata Allah gadoh jodoh. Okey siap. Allah Rabbi, habis main bateri. Nyo hai dah mau betul no. Tu acah dia. Nyan, inyo untuk tinggal di kami rumah mengadia entak. Peng du. Siska pemire. Kiban? Pio. Yu kiban dia. Ipaing pihane dicek em. Nyu kan aku orang pegah pergi bak Siska. Siska tu kena pasti nyoh nak pakai pegah-pegah. Pasti gaduh cincin mon. Ha, cincin mon. Ye, kok incin mon maka? Ni nya una ku pakai. Pandai-pandai kau gaduh. Pulih bang pakai salah apa ni? Pu jadi pegat bang Pak Imuno cara meramal. Je, pakon je kasih Siska katalah kalau guna betul. Oh je kena pengat lon. Ha ni nak nyupis put pasakit. Ni untuk ku amal dah. Ni tengah lepas put. Jak witi tak leh. Ya. Apa pede? Tu temeh ni bakal. Bang Bakar, nyan Siska ijak kenan dipegah putus jodoh. Untuk nyotroh kenan nyan bang pegah. Kak kena pengat tanya. Kai mekonti ya baknya. Oh ada masalah kak? Nyan nyotok gunung tu. Kan tak lagi yo tu, tenang. Kan tak eksekusi. Baru apa? Jadi masalah kamu Oh, mana? boleh bang. Nyu kamu tipu mendumpu masalah haji. Yo Bakar, kah Jino kakak sekongkol ngon tipaing. Jino kamano gero pu kamu pemano?